Pha salo hayung hani bwsarokni sal, hohom dodomni bisingtwi panda chengjakna thangwi tongo Longtorai Valley Hokutuisa rwngnokhlao. Swkmaya khaiwi chini sinijakmungno chwng narwkna bagwi. Phaichik thangnai chini nawairok tabukbo phai tongo. Borok International Day hinjago. Obo bo jaga bo thaio palaijaknani thangwi tong. Omo wngkha ADC area ni twi hinkhe to 48 Koromsora hinjago. Huku twisa rwngnokhlao. World Indigenous People. O koita jorani simi chengwi rijaknai? Omo 12ta ni simi rally chengna tongmani, haibano borok rok watwi no kisa nasingwi tongmani bagwi, watwi phaina phaimani bagwi kisa lerwi thangkha, tabukni bisingo no chengjaknai chwng tabuk rally khainai. Tini o pandao nograi motom wngwi sabo sabo phai manna? Nograi motom wngwi to oro rajniti dik diya bo tongo, hinkhe official dik diya bo tongo, bibhinno jara jara rajniti pon manjak borok jotono tongnai oro. Ekdom nirdisto wngwi bumung to MDC, MLA jotono tongo. Tei kaisa swngmung khe obo nai, kwbangma jorao sinai rwngnai, rwngnai rokni khuktwi khe khlai mano. Chini dopharokni kwbangma cultural wngya khe ba thwng rok abo hai rok komorwi tongkha hinwi. Tini o pandani bwkhaktwi khlai abo hai rok phunukjaknai. Thwngmani phunuknai, chini siri sitini thwngmani phunuknai sario. Nini chini bukung barani chamung. Onusthan, mane program abo sari dik diya wngnai, tabo hwnkhe kisa rally khlaiwi basan rwgwi chini achaimani bukung bara hayung hani achaimani sal ba tongthokni sal, abono twiwi kisa program khlainai. Sarini 6tani simi 9ta jora hwnkhe chwng chini bukung barani chamung nungmung abono twiwi kaisa program khainai. International Day of the World Indigenous People. O bodolni tamo Tiprasa wngwi phai manjak phaimani? Ang o bodolni no, ang bo as a ekjon Tiprasa phaini bagwi jotono tongthok, ang bo Tiprasa wngwi tamo tongthok wngnai ba. Rajniti dik diya bo tongo, official dik diya bo tongo, bebak dik diya no manjaknani bagwi phaio. Acha, kaka, kaki, tini special day. First ni Tiprasa bukung bara rokno tamo message saklainani muchuk paithago? Paithago ang obono message saklaina muchungo, tini hoito ba onek jon ani nok gandar gindi no ang sai naikha. Tini wngkha bukung barani tongthokni sal, chwng jotono aro kwchak kuphur kosom hwnyawi thangna nango hwnwi samani baksa khai tamo abo rajniti ni dong kunu sai maya. Onek chini borok rajniti bai bisi dophano hamjakya, rajniti no hamjaknai bagwi. Haini bagwi tini oro program bo lerwi thangkha chengnani bagwi. Onek borok tongo tabuk bo bujiya. Chini kokthai se tongo. Sara chini je bwsakni ongo, protongo, bukung, borok, chwng borok hinjago, borok dopha hinjago. Mane bwsakni joto nini bwkhanai, buku, bukung, joto bo bai mansi. Tar mane no chwng bukung bara, chwng borok, hani bwsa chwng. Obono rwgwino tini sei hayung hani tongthokmani sal hwnwi chwng palai lai tongo. Hambai. Hambai.